Ka·sabegipa angni jong-ada no-abirang, sakantikon gitalgipa video-ona changsatai rimchaksoa, aro sakantinan angni salamko on·ata. Isol na·simang sakantina patianiko on·china. Ka·sara ripengrang, da·alni video-de na·simangni comment-na aganchakani ong·gen. Na·simangni comment-o sing·atenggipa mingsa question-na aganchakani ong·gen. Je sing·anian indake ong·achim, Gitel Jisu Kristo sichakaha, an·chingni papni gimin sichakaha, aro sigiminrangoni bia chakatpilgipaba ong·a. Iani gisepo saksa jong-adarangoni indake comment ka·atengachim angni video-o. Gitel Jisu Kristoni sichakani aro chakatpilani salgittam walgittam ong·ja ine angni maiba comment ka·atengachim. Aro iani gimin na·a video-ko tariatbo inenba bang·a comment-rangko anga man·soaha. Adita comment-rangko anga indake didiani, iani gisepo video tariani gimin nangnikanirangko aganataniko anga niksona gita man·aha. Uni gimin anga ia video-o man·jaoba, kan·dikbeoba anga talatna gita joton ka·gen. Baditana kingking anga talatna gita man·gen, anga uija, indiba man·a dipete anga talatna gita joton ka·gen. An·ching uina gita man·a, Gitel Jisu Kristo maming saloba tol·e agangipa ong·ja. Aro tol·na gita bia mande ong·ja. Tol·na gita nang·gitan gita dakgipa mandeba ong·ja. Bia Isol ong·a, Gitel Jisu Kristo an·tangan Isol ong·a, aro bia maming tol·ani gri ine an·ching nikatna gita man·gen. To Gitel Jisu Kristo an·tangan anga salgittam, walgittam, gopramo gopako man·gen ine aganani miksonganide bia gopako man·bebegen. Aro bia salgittam, walgittamni ja·mano chakatpilaba chakatpila. Iako an·ching nikna gita man·a. Maini gimin biara an·tangni ku·rachakatangko, an·tangni agangiminko chu·sokatgipa ong·a. Maina bia an·tangan Isol ong·a, aro bio maming tol·napaniko an·ching nikna gita man·ja. Uni gimin bia bebegipa ong·a. Jisu agana, angan janggi, bebe aro rama. Da·o ianoni mingsagipade bebeba ong·a ine an·ching nikatna gita man·a. Aro salgittam walgittamko ang Baibelo maiko agana? Gitel Jisu Kristo an·tangan, an·tangni signini aro an·tangni chakatpilgnini gimin agansoa. Jekon an·ching bang·a Bible verse-rangko an·ching Gitel Jisu Kristoni salgittam walgittam anga gopramo tugen, anga gopramo salgittam walgittamni ja·mano gopramoni chakatpilgen, indeni bang·a sakkirangko on·aniko an·ching nikenchim. Indiba anga bang·a Bible verse-rangko mesokatna gita kusi ong·jaenga, maina somaiko anga bang·e ra·na gita sikjaenga. Uni gimin mingsa Bible verse-ko anga mesokatna gita sikenga, jekon Matini sea Nama Katta odhai 12 pod 40-ko anga mesokatna gita sikenga, aro anga poraiatnaba sikenga. Iano an·ching indake seaniko niken. Maina Jona maikai salgittam walgittam na·tok nokmani oko dongachim, ua gita mandeni depante salgittam walgittam a·ani ning·o donggen. Gitel Jisu Kristo aganenga, Jona maikai salgittam walgittam na·tok nokmani okningo dongachim, apsan dake mandeni depante salgittam walgittam a·ani ning·ao donggen. 1 Korinti odhai 15 pod 1-oni pod 4-ona niode nikna gita man·gen. Jekon Paulba Gitel Jisu Kristoni siani aro chakatpilaniko aganenga. Aganprake agane iano janape Korintio donggiparangna chitiko seatenga ine an·ching nikna gita man·gen. Gitel Jisu Kristo sia aro siani ja·mano salgittamni salo ua chakatpilaha. Iakon biaba, maiba, Paulba janape seatenga. To ini miksonganide Gitel Jisu Kristoara salgittam walgittam ong·bebea gopramo. Indiba, da·o an·chingni manianganira tik ong·ama, sing·anide. Da·o an·chingni manianganira chong·motan Good Friday chong·motgipa sing·anide, da·o a·bachengjok. Je sing·anian Good Friday-oni Easter Sunday-ona. Iara an·chingni maniara tik ong·ama? Ia an·chingni maniara tik ong·ama? Bible-ni gitan tik ong·ama? Bible-ni gitan ong·engama? An·ching nianggen. Aro Sukrobar salo Jisu siaha ong·ode, maikai Robibar salona salgittam walgittam ong·a? Iakoba an·ching nianggen. Ba ia kakket ong·ja ong·ode, dingtang dakeba an·ching nianggen. Da·o angni aganatanide, Gitel Jisu Kristoko Manderang indake chanchia. Gitel Jisu Kristo Sukrobar salo sichakaha. Aro siaoni Robibar pringo ua chakatpilaha ine bang·a manderang chanchia. Aro iako chanchiengon andakeba uamang chanchiaha, jean konta 12-kon Israelrangde salsa walsa channa inenba chitpienba manina gita a·bachengaha. To angni agananide konta 6 sal, konta 6 walko, konta 12-ko salsa walsa channa ine chanchienba Sukrobar saloni Robibar salona ga·akataha. Aro iako anga kan·dike na·songnaba mesokatna gita sikenga. Aro channeba anga mesokatna gita sikenga. Sukrobar attam 5 bajioni, Sukrobar attam 5 bajioni Sonibar pring 5 bajiona, 5 bajiona konta 12 ong·a. Aro ia konta 12-kon Sukrobar attam 5 bajioni Sonibar pring 5 bajionan salsa walsa ong·jokna. Unikode, gnigipa Sonibar pring 5 bajioni Sonibar attam 5 bajiona walsa salsa ong·jokna. Uni miksonganide walgni salgni ong·ahama. Aro gittamgipaode, Sonibar attam 5 bajioni Robibar pring 5 bajiona salgittam walgittam ong·ana. Indiba, iade a·gilsakni chanchie manianisa. Aro chong·motgipade inoba ra·chakna man·a, namen neng·beani ong·a. Robibar pringode 5 baji ong·na skangan, seng·na skangan, simsim samsam dakon, maina Jihudirangna kenani gimin, Jisuni manggisiko nina, Mariam, Magdalini Mariam, pringonin simsim samsam dakonin mande nikkujaonin, mandeko uikujaonin re·ange niaha. Aro unon Jisuni manggisi dongja. Maina ua chakatpilaha. Indide Robibar pringona, pring 5 bajionade sokgijaha ine an·ching iachi uiatna gita man·gen. Ini miksonganide, indake chanoba chu·ongeja. Indide, da·o an·ching chanchiatna gita man·gen. Aro mangsako indake chanchiatna gita man·gen. Jihudi jatrangara konta 12-kon salsa walsa channa ong·ode, bilsio anga hisape niaha. Na·simangba hisape nina gita man·gen. Konta 12-kon salsa walsa channa ong·ode, bilsio 725 sal ong·genok. Jekon a·gilsakni sananioba meleja. Indiba, bisongni chong·motgipa calendar-koba anga sandie niaha. Aro chong·motgipa calendar-o bisongni calendar-o bilsio 353 salrang donga. An·chingni calendar-ode 365 donga. Indiba Israelode 353. Basakobade 55-ba donga, badiaba bilsiode. Aro iarangni gisepo badiaba bilsiode ja 13 donga, bisongni calendar-o. Ja 13 dongani somoiode uan 385 salrang donga bilsio, bisongni calendar-o. Indide chanchiateni nikna gita man·a, konta 12-kosa salsa walsa Israel jatrang channa ong·ode, bilsio 725 salrang dongna kraachim. Indiba indake ong·ja. Iani miksonganide, da·alo an·ching jeko uisrete manienga, uan uisretanisan ong·aia. Mamung iano proof dongja. A·gilsakni gitaba, Bible-ni gitaba mamung proof dongja. Aro mingsa angni aganatani. A·gilsakara, an·chingni a·gilsakara wilwilengana, wilwilani gisepo konta 24-ko nanga, an·tangni biaptangona sokna, salsa ong·na. Konta 24-ko nanga. Da·o apsan daken Israel jatrangnaba konta 24-ko nanga. Bisongnaba a·gilsakde apsanan wilwila. An·chingnaba a·gilsakde apsanan wilwila. Indide bisongnara maidake konta 12, an·chingnara maidake konta 24 ong·skagen. Indide bilsio 365-ko nanga. An·tangni biaptangona indake salko wilwilna gita bilsisao. Sal 365-ko nanga, an·tangni bilsitangona sokgina. To, apsan somoio Israel jatrangni salko chanatgenchim ong·ode, konta 12-ko salsa walsa chana ong·ode, bisong 725 25 bilsi ong·na nanggen, a·gilsak an·tangni biaptangona sokena. Sal 425 nangengen. Acha, a·gilsakni gitaba meleja, Bible-ni gitaba meleja. Bible-ni gita nide maidake chana, inaba gnang. Bible-ni gita chananiko anga da·o mesokatna gita sikenga. Bible-ni gita sal chanani. Bible-ni gita sal chananio A·bachenga odhai 1 pod 5-oni, A·bachenga odhai 1 pod 31-ona poraiode an·ching nikna gita man·a. Jean attamoni bisongara salko chana a·bachenga. Indiba bisongba konta 24-kon chana ine an·ching nikata Bible-oniko. Konta 24-kon bisongba salsa walsa chana. An·chingba konta 24-kon salsa walsa chana. Indiba an·chingni chananiara walja 10-oni chana. Jekon 12 bajini, walni 12 bajioni, walni 12 bajiona konta 24 ong·a. Aro iako an·ching salsa walsa chana. Indiba Bible-ni gitade, attamoni Israel jatrangde attamonisa sal chana a·bachenga. Attamoni attam gandaona salsa walsa. Konta 24. Mai proof? Inaba donga. A·bachenga odhai 1 pod 5-oni, A·bachenga odhai 1 pod 31-ona. Attam aro pring ong·aora salsa walsa ong·aha. Da·ode aro attamonisa aganenga. Aro attam aro pring ong·a, salgni walgni ong·a. Attam attamonisa chana a·bachenga. Iako an·ching uina gita man·a. Da·o attamoni attam gandaona salsa walsa. Da·o attam gni pring gni ong·ahaode salgni walgni ong·aha. Iakon Bible-o sea A·bachengao. Da·o attam dok pring dok ong·ahaode saldok waldok ong·aha. Kandok 24. Indiba attam attamoni chana. Attamoni attam gandaona sal chana ine an·ching nikata. Da·o anga iakoba mesokatna gita sikenga. Levi odhai 23, Levi odhai 23, pod 32. Iano an·ching nika. Attamoni attam gandaona neng·takani salko mania. Uni miksonganide Sukrobar attamoni Sonibar attamona neng·takani sal ong·a. Uni ja·mande Sonibar attamonide bisongde Robibar sal chanaiaha. Attamoni attam gandaona sal chanani gimin. Da·o Sukrobar attamonian bisongde Sonibar chanban a·bachengaha. Attam sal napahode. Jen Sukrobar attamoni Sonibar attamonade neng·takani sal ong·a. Sonibar attam sal napahode Robibar sal ong·aiaha. Skanggipa sal. Antini skanggipa sal. Iako an·ching nikna gita man·a. Levi odhai 23 pod 32-o. Indide, Bible-ni gita ba Israelrangni sal chanani konta 24 ong·a, an·ching gita, indio maiba bisongni sal chananio attamoni attamona chanska, an·chingara walja 10-oni walja 10-ona chana. Da·ode anga Gitel Jisu Kristoni siani aro chakatpilanikoba Bible-ni gita chane mesokatna gita sikenga. Da·o angni Bible-ni gita sal chane mesokatani ian ong·gen. Gitel Jisu Kristoni sianira attamoni a·bachenga aro Israel jatrangni sal chananiba attamoni a·bachenga. Unigimin Gitel Jisu Kristode Budbar attamoni sia. Budbar attamo gopako man·a. Budbar attamosa bia gopako man·a. Da·o an·ching nikna gita man·gen. Anga chane mesokatna gita sikenga iakoba. Budbar attamo, Budbar attamora neng·takani, special neng·takani sal donga. Jekon an·ching Johan odhai 19 pod 31-o poraigenchim ong·ode, an·ching ua neng·takani salni gimin janapaniko nika. Jekon watchangani alanio, ba maibani Jihudirangni ali cha·anio, ia Jihudirangni alani somoio bisongna special Sabat donga. Jekon dal·gipa Sabat. Uade antini Sonibar sal ba neng·takani sal ong·ja. Indiba uade special bisongna on·gipa ia maniani salo manichina on·gipa special Sabat, jekon special neng·takani sal ong·a. Iakon Johan odhai 19 pod 31-o aganenga, maina ua neng·takani sal dal·achim. Ua dal·gipa neng·takani salkosa iano aganenga. High Sabbath-kosa. To High Sabbath-de special ong·a. Uade weekly Sabbath ong·ja. Indiba uade special Sabbath ong·a. To Budbar antamonide sal napaonide neng·takani sal a·bachengaigenok, ua special Sabbath. Uni giminsa Budbar antamoni Jisuko gopna a·bachengaha. To Jisuko Budbar antamoni gopaha. Jekon Lebi odhai 23-ko poraigenchim ong·ode uina gita man·a iani gimin. Da·ode, Gitel Jisu Kristoko Budbar antamo gopaha. Chane niatna da·ode. Salara 5 baji, 6 bajini gisepo napani gimin, anga 5 bajiko select ka·aha. Da·ode Budbar antam 5 bajioni, Bristibar antam 5 bajiona salsa walsa ong·a. Maina antamoni antamona Jihudirangde sal chan·a, ghanta 24-ko. Antamoni antam gandaona sal chan·a. To Budbar antamoni Bristibar antamona salsa walsa. Bristibar antamoni Sukrobar antamona salgni walgni ong·a. Da·o Sukrobar antamoni Sonibar antamona salgittam walgittam. Sukrobar antamoni Sonibar antamona salgittam walgittam. Maina Sonibar antam sal napaode Robibar sal ong·aijok Jihudirangni manianio. Unode antini skanggipa sal ong·aijok. Chong·motan Robibar sal ong·aijok. Da·ode, Gitel Jisu Kristoko an·ching uiatna gita man·a. Biara Sonibar antamon waloon, Sonibar waloon chakatpilaha. Sonibar waloon sal napaon chakatpilaha. Salgittam walgittam ong·a. Budbar antamoni Bristibar antamona salsa walsa, Bristibar antamoni Sukrobar antamona salgni walgni, Sukrobar antamoni Sonibar antamona salgittam walgittam. Aro bia Sonibar antamon chakatpilaha. Jekon Jihudirangni chananiode Robibar sal ong·aiaha. Maina sal napaode bisongnade gipin sal ong·aiaha. Da·ode mai sakki inaba donga. Da·o siangni aganatgipan sakki, nambatgipa sakkide. Jekon Magdalini Mariam, Jihudirangna kinani gimin Jisuni manggisiko nina ine pringoni simsim samsam dakenga. Seng·kuja. Aro seng·kujaon bia re·ange niachim. Gopramo Jisuni manggisi dongja. Walon chakata. Iani miksonganide walode darangba re·ange nigipa dongjani gimin nikejaha. Indiba pringosa, pringni seng·nachibak, seng·kude, seng·ade seng·srangkuja, iandakmiting somoiosa re·ange nienba bini gopramoniko, bini manggisiko man·ejaha. Iako an·ching uina gita man·gen. Iani miksonganide Gitel Jisu Kristoara Sonibar waloan chakatpila. Jekon an·chingni chananiode Sonibar salon chakatpilaha. Indiba Jihudirangni chananiode Robibar sal ga·akaha. Maina Sonibar antam ong·aha, antamo sal napakode Robibar sal ong·aiaha. Ian chong·motgipa. Da·o, ia angni aganatanio baditana kingking anga talataha, talatna gita man·a, anga uija, indiba na·a baditana kingking ia video talenggen, anga uija, indiba talbate changgipino aganna gitaba joton ka·gen. Sakantikon mitela chakchike nisoenganina. God bless you.